pawlpi in i pulak zel Pasian kammal Lai Siangtho hiah hong suaksak unla, i vekpi in a kibangin a kituak diamdiamin sim masa ni maw? A limna. Hiah hong suaksak thei dia. I vek dia Topa hong pia ta hen. Amen. Lai Siangtho simna masa pen pen in a nei masa ni. Paunak a lian 30, a neu 17. A pa a zahpihte mittang le a nu thu mang loin a simmawhte mittang, mual kuama om va-akte in khelkhia ding uh a, muvanlai note in a ne ding hi. Paikhiatna 20, a neu 12. Topa na Pasian in hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak in. Kolose a lian 3, a neu 20. Tate aw, na khempeuh ah na nu le pa thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in Topa lungkimsak hi. Efesa a lian 6, a neu 1 panin 3. Tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in thuman ahi hi. Na nu le na pa zahtak in, cih thu in kamciam tawh a kituak khawm thupiak masa pen hi a, na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. I vekpi in tua kammal pulak ni. Na nu le na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Thungetna nei ni. Topa, tuni-in leitungah ka piankhiat nading un ah nute nong pia a, kum khat in ah khatvei ka zat uh nute ni. Sisan tawh na leisa pawlpi in ah Topa, tuni sang thei dingin ah hun bangtan hiam ka zat khit uh tak ciangin na kammalte tungtawnin kihanthotna zang ding ka hih manun, mimal kim nuntakna hong hopih a, a lamdang a nangmah hoihna ka muhna uh nong suaksak nading utin Jesu min suangin thungen in kong ki-ap uh Topa aw. Amen. Hale, tuni-in ah nakpi tak lungdam huai ka sa a, leitungah thusia le sia le gal le sa ahi zongin ah, tabawa bidan, huihpi guahpite hangin ah, leitung mun tuam gam tuam ah, tuipi kihualte, zinlingte hangin ah inn le lote sia-in nuntakna a bei mi tampi tak om hi. A diakdiakin ah i Zogam sung bangah, gal le sa le bompi puak cih khawng, nuntakna bei tampi tak khawng i zak tak ciangin ah i lung a nuam vet kei a, amaute zong i phawk a, thu zong i ngetsak hi. Topa na tate in kepsak ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah ute naute, leitungah siatna tampi tak om a, haksatna, natna, satna tampi tak om a, tuate lak panin ah hih lai-ah om sisan tawh a leisa a tate Topa in ah kum khat a khatvei i zat nute ni a zang thei ding a, hun hoih hun pha nuntakna hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin ah nute thupha Jesu min tawh ka la hi ci photphot ni. Thum vei peuhmah mate. Nute thupha Jesu min tawh ka la hi. Khat, nih, thum. Nute thupha Jesu min tawh ka la hi. Nute thupha Jesu min tawh ka la hi. Nute thupha Jesu min tawh ka la hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah nute thupha a sang kim thei ciat dingin ah thupha hong pia ciat ta hen. Hih nute ni i bawl tak ciangin ah i lungsim sungah hong phawk tampi tak om a, leitungah nu nei lo mihing ta limlim kuamah ki-om lo hi. Pawlkhat in ah a nai in nei in, pawlkhat in a gamla nei in, pawlkhat in ah a si in nei in, pawlkhat in ah amah tawh nungta khawm in ah kinei hi. Nu nei lo peuhmah kuamah ki-om lo hi. Tua manin ah nute ni bang hong tung tak ciangin ah a beisa a, mate, a diakdiakin ah Kei tawh a kibanga nu a nei nawn lote banginah na lungsim ngaihsutna uh zani khatvei ni pekinah, nungkal pekinah om khin ding na hi ve. Bang hiam cihleh i nu tawh i kikholhna, i nu tawh i pauna, i kihonate hi zongin kei bang pen ka nu i hong thupha piakte bang pen ya video a ka kep ngiat, innpi ve inah sa ka gawh lai inah thupha hong piakte pen hong kikzel hong kikzel inah ka lungsim sungah ka nu hong itna, ka lungngaihna a bei thei lo ahi hi. Tuni inah ka lungdam phat diak phadeuhna ah bang hiam cihleh hong it mahmah ka nu i thu gen kha thei dinginah hih lai-ah pawlpite, nupite bang vaihawm siam ka sa a, a zahtak huai siate, upate le pawlpi mite inah deihsakna ngahin hih bangin hun ka ngah theih pen ka lungdam mahmah a, i pawlpi pen a diakdiakinah ko innkuan bangin thupha sah lawh peuhmah hi ung. Ko pen Pasian thu ah zong hat peuhmah lo, thunget zong hat peuhmah lo, biakinn zong a pai zo lo pente hi napi unginah, biakinn sungah thungetna ngelh lo mahmah, i biakinn sungah thu kina ngelh lo mahmah ahih maninah a sungah a kidiah khate zong hampha ngiat hi hang. Halleluiah. Tua tak cianginah tetti khanna zong nei ding ka cih, ka hun ngah tawh ka lungdam khawm peuhmah inah ka UN vai bang uh pen step khat hong kikhanto mate, step khat ma kisawnna khat hong om to ahih maninah, hihte pen keimau siamna hang le keimau thahatna hang hi peuhmah lo inah Pasian hang le hih tenga thu um mi siangthote nong thungetpihnate uh a lawhcing to zel hi cih pen tuninah a thakinah Topa min tawh tetti panna nei ngiat uh. Halleluiah. Cih nading mahmah thei nawn lo a a ki-om pen Topa inah maban khat step khat hong kihong to inah, ma hong sawnsak ahih manin nakpi tak ka lungdam inah hih pawlpi sungah a om, a lian pen pan a neu pen a zahtak huai siate le upate a kipaninah, mailam munah mite adinginah thupha ahi zo semsem dinginah mimal kim Topa in i vekpi in hong lawng ngiat ta hen. Nute ni a kibawl tak cianginah pawlkhatte adinginah dahna, lunglen khuangaihna hi a, pawlkhatte adinginah angtan mahmah ni hi. Tua ahih maninah Lai Siangtho sungah nu a kigen tak ciangin pa tawh kizom khawm ding a, ahi zonginah en bel nu ni a tuam, pa ni a tuam cih daninah i bawl lel a, inn khat peuhpeuh a hoih ci ni, a hoih ci ni inah, inah hih i bawlna tungtawninah pen bel la sungah ahi zonginah Judahte banginah ahi zonginah amau bang na gen uh hiam cihleh, leitung pasian mate, leitung pasian na ci ngeungau ding uh ahi ve. Ei la sungah zong leitung pianna, leitung pasian tun le zua aw ci-a la sangah ngak hi ve hang maw. Tua hinah ahi takpi hi. Tua maninah i pian nadinginah a zah ngiat, Pasian inah mi zat ngiatte ahi hi. Inah Kawlte bangin bang na ci hiam cihleh, mi bah, tanga, saya mate, tua daninah phaya, tua teng pen amau a thupi sak mahmah teng ahi ve, a biak ngiat uh ahi ve. Tua hinah ei mi bel danin i nei khol kei a hi inah, tua dan i lungsimah ngaihsut napi in action a lak lo ahi ve. In vaite Kawlte bangin hawhna nei dinga a pusuak ding ciang ahi zonginah a nu zahtakna pian tua tawh nu aw pai ning ei, pa aw pai ning ei cinah tua daninah ahi uh hi a, a bi ngiat uh hi. Ahi zonginah ei bel hih Pasian ahi lo te biak ding lampang a ngaihsun lo zaw inah i nu i pa bang kinelhsiah kha liang mate. Pawlkhatte banginah vak ding i le nong nu le pate bang hilh kha man lo cih zah donginah ki-om kha thei a. Tua ahih maninah i nuntakna sungah i pianna i nu i pa i nelhsiah khakna hanginah thupha i ngah ding zah in kingah lo mawk hi. Inah thu um mi pawlkhat inah question a lian mahmah khat pen mi tampi in i ngaihsut khak thu om hi. Bang hiam cihleh thu um lo, hih milim bia, sing le suang a bia Kawlte zonginah, hih i khuatual mite ahi zonginah amau hauh cihtakin bang hangin hau mawk hiam? Ei Khristian vantung le leitung bawla Pasian a nei mite bang hangin hau lo mawk i hiam cih pen dotna tam mahmah mawk hi. Israel mite nuntakna i et tak cianginah amau Kanaan gam zuan in ah nopsakna gam lam zuan in hong pai laitakin gunpi nih na kantan a, San Tuipi le Jordan gun hi. San Tuipi in ah gupkhiatna etsakna hi a, Jordan gun pen omna tawh kalsuanna hi. In ah eite zong i nuntakna sungah tua San Tuipi kantan khin, gupkhiatna ngah khin, sang khin napi in ah tua leitung thupha i ngah theih lohna pen pianna nu le pa pan a i khialhna, mate, nu le pa tungah i khasiatsakna, a kilawm ding zah a i zahtak zawh lohna hangin ah hih leitung van le na, taih inn mawtaw cihte a kipan, sum le paite a kipan pen i neih zah ding a i neih zawh lohna tua hang hi ci-in ah Pasian thugen siamte khat in a gen pen ka sang thei mahmah hi. Tuni in ah i nuntakna sungah lungngaih ding thu tampi tak hong om kha ding hi, ute naute. In ah nute i thu, nute i itna i cih pen, den in ah i a Sia Kimte ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Sia David Sutte ahi zongin ah i late i thute zong tampi tak kicing khin. Ahi zongin ah, kei kong gen beh nop thu pawlkhatte, mate, kong kigin thu pawlkhatte pen hun sau lo sung khat in ah hong zawh sawm teitei ding ka hih manin ah, hong na telsiam un cih tua a thakin ah hong thum phapha nuam ing ei. In ah hih Mikangte, leitung mun khat ah ci ziau ni leh, nu le pa itna, nu itna pen limin suai ding ci-in ah a kigenna khat ah kidemna khat hong om hi ci hi. Tua lai-ah hih India panin ah a khatna lai hi ci hi. Tua nu itna pen bangci lim hong suai hiam cih leh naunawi pia nu khat hong suai hi ci hi. Tua hi in ah i nute itna i cih pen hih leitung van le nate lim le bangte tawh gen ding hi leng zong, kigen khin zo lo mawk ahi ve. Kawlpi a om Doctor Vum Khual, ka pu Vum Khual in ah bang na gen hiam cih leh, nu itna i cih pen gen lehang pawng zaw ci hi maw. Ei bang kigen siam lo ahih manin ah, i lunggulhna zah le i ngaihsutna zah in ah kigen siam lo ding ahih manin ah, tua pen i kitheih siam mahmah ding thupi sa ing. Hih lai-ah Mikangte in ah mother cih, nu a cihna uh hi in ah, a masa in ah tun i gam i lei bang, maw taw, hih i tenna leitung bang pen Mikangte in bang na ci uh hiam cih leh Mother Earth, maw taw, nu leitung ci liang ahi maw, i pianna nu leitung. Tua khit tak ciangin ah i Zogam bang zong pen bang ci ci leh, tun nu Zogam ci kei biang maw te, ahi na. Tua khit tak ciangin ah, hih i omna India bang zong pen amau Mother India na ci ngiat uh ahi ve. Tua hi in ah nu cih limlim pen leitung mihingte in ah i lungtang i sapek sungah a kipakta ngiat, nuam a sa ngiat, lawh nuam a sa ngiatte hi a. Tua in ah, den a i siapa in ah a gen mah bangin ah, lam sih khial leh zong nu vaw ci-in ah nute min kilo maw te. I lungdam leh zong nu vei ka lungnak ta vei ci kei maw te. Tua hi in ah i nu min i lawh tak ciangin ah nuam tuamsa, a na bang i thuak ciang nu vaw na lo veh ci-in ah thum ngeungeu tau ngeu. Kei bang ka neu lai-a lamdang ka sak mahmah, ka pa pen a kal ah suang om ahi. Suang om tak ciangin ah na sa luan a thum ngeungeu tak ciangin nu aw, nu aw ci-in ah, hong tau tak ciangin ah, oh, ka pa zong a nu ngai hi ve maw cih pen ka lungsim sungah phawk mawk e. Kei naupangpi pen lai ve ciangin ah, oh, ci-in ah, tua bang hih nu itna ka gen tak ciangin ah, pa dinmun ah a omte in zong nu mah kingai veve hi ci ka pulak nuam nai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah nu a kici limlim pen leitung mihingte in ah lawh nuam a kisa ngiat hi mai hi. Tua hi in ah i nute in ah kha 10, kha 9 sung, maw te, pawlkhatte bel kha 7 zong pai zong om thei in, a kha cing lo a suakte a tangpi ah kha 9 le kha 10 sung bang hong pai in ah, ahi zongin ah, thugen siamte khat in kha 10 sung hong pai khit tak ciangin ah a nuntak sung tawntungin ah a lungsim sungah hong pai hi ci. Halleluiah. Amen. I nute in ah a lungtang sungah hong pai den hi. In a gil sungah hong pai lai in ah bel amau i bangci dei a, a puak nuam khat a puai ve. Ahi zongin ah a A gil sung uh pan i pusuak khit takteh amau tawh i kikhol loh tak ciangin ah hong lunghimawh den i nute hi mawk ahi ve. Tua hi in ah hong pai uh tak ciangin ah pawlkhatte bang pen bel an ne zo lo pah. Mate, pawlkhatte bang pen theithuk bekbek duh, pawlkhatte meihol khawng duh kei, pawlkhatte leitang khawng duh ei, pawlkhatte bang sailungtang khawng nene ai maw. Lamdang peuhmah. Ka nau in duhsak ci lian hi ven. Tua tak ciangin theithuk bekbek an a nei pawl om, meihol bekbek an a nei ngiat pawlkhat om. Pawlkhatte an ne zo vet lo zong ningniang a om hi mai ve. Hong pai tak ciangin. Tua hi in ah, tua hun laitakin ah pen, tua papi cil dingte, ahih kei leh papi lai dingte, ahi zongin ah i theih ding thu khat hong gen ning kei leh. Bang hiam cih leh, i zite naupai e cih i theih lian peuhmah hi leh pen pen bang duh na hiam ci-a i dot nawh mahmah kei leh lem lo ahi ve. Kei bang pen, ka zi in nau hong pai cih lah, a tua dan thei lo ka hih ciangin ah, ka zi in ah hai duh tek nge ci pen tua hai peuh bang ci-in ah thusimsak lo ve. Tua ka thusimsak lo pen tuni dongah gen khawl lo ciah a sih dongah khawl nawn lo ding hi teh ka ci. Tua hi in ah tua kipat bel nau hong pai nak leh bang duh na hiam hi lianlian ahi ve. Tua hi in ah amau a duh khat uh pen a nau i duhsak hi mawk ahi ve maw. Tua hi in ah, ka gangte uh khat, ka nite uh khat bangin ah bang ci hiam cih leh, khua lum sa leh, U Mung, i nau in khua lum sa lua ei, ci mawk ei ve, nau pai ven maw. Tua ciangin a thuk a duh leh, i nau in theithuk duh ei, ci leuleu ei maw. Tua hi in ah, amau pen amau pumpi bek hi nawn lo ciangin ah, a sunga in duhsak hi mawk ei ve. Pawlkhatte leuleu ciangin ah duhsak loin genthei zong ningniang lupna tungah. Tua bangin ah nute in ah hong pai tak ciangin ah genthei haksatna a thuak hi mawk ahi ve. Tua hi in ah khangluite in bang na ci hiam cih leh, naupai khat pen a gil sungah naupai khat pen thaltang pai hi ci. Guai. Tuni in ah i muh tangin mi khat in thaltang pai lai leh bang hun ah haksatna hong tuak tam ci-in ah i lungkham mahmah ding. Tua tawh a kibang naupai nuntakna pen a si thei ziau dinmun, mate, haksatna a tuak thei ziau dinmun hi. Lauhuai hi cih a genna uh hi zaw in ah, i nute in ah sih ding nangawn poisa lo, nuntak ding nangawn poisa lo, tua zah dongin ah hong pai ngam i nute hi mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih manin i nute pen pahtak huai ngiat hi. Mate, pawlkhatte bangin ah, a tate bang hong suahkhiat leuleu tak ciangin ah, pawlkhatte in kha 6 a khawng a nawi pia ziau. Pawlkhatte in ah kum 1, kum 2, kum 3 bang pia, ta bang bawl kei ta. Ka khuabuak khat bang pen bawlung sui thei ta hi ve, a lawmte tawh i tantan pha bawlung sui thei ta. A nu kiangah, lawmte ka dang keu lua ei, ka nu nawi vete pak na ngei cin sa nai ve ta, a nu nawi tem ciau ve. A nu zong pia lel ahi ve. I nute uh ngei dan tua dan hi zen ve aw guai. Tua hi in ah, ka khuapih papite uh khat bang pen khel pian ahih ciang nupi thak om leh a nau nawi piak ding ngak sehseh e maw. Tua hi in ah ka cihnopna, amau zum leh dai, nidang ah a selsel teng nangawn sel nawn lo a mate, a tate a dingah hong piakhia ta hi mawk ahi. Tua hi in ah i nute hong itna pen bel gengen ding ci leng bel ni khat nai khat thuak kizote hi ding thu hi lo hi. Tua ahih manin ah it cih taka hong itte hi ci leng a kikhial lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah amau mihing ah i pian khit takteh i gil i kial khak ding la, khamtung bangah mataw, amau i gil a kial khak ding la ciangah lokuan, singpua, tuitawi, anhuan, ka laisai khamtung a nute bang bel a gentheih dan. Zingsang nai 4 khawngah tho in ah a thawhkhiat ciangah mui khek ahi. Mui khek kawmah anhuan in khua hong vak philhphilh leh beel khat manin tuitawi ah a pai. Tua khit ciang hong tun takteh pate phone in an na huan vo, meh na huan vo ci-in ah aman an su. An su khit tak ciangah i vekpi a i nek ding an hong huansak. An huansak khit tak ciangah thuk ta. Thuk ciangah amau ei a ding teng thuk thuk in, pawlkhatte bang innkuan tam pian leh nute an ne man mel lo hi ve. Ne man mel lo in, a nunungah amau kham nunung nau an muam lai. Tua kawmkal lakah papite in kinawh ding in i lo kuan nading ci lai maw. Tua khit takteh, an ne khit ciang a kuang teng sawk in teng phiat, tua khit takteh sun an nik teng buang in tua teng tawh tui thawl tawh sun an tawh pua in pai. Lampi pan a nitak ciah ding ciang a, puak ding sing tom. Sun khat a pai a na sem in ciah ciang a sing pua lai. Inn tun ciang a an huan leuleu in tua teng tawh kisil zong kisil man lo liang a, a ihmut loh sung nangawn, a ihmut loh sung teng khempeuh mate. A nangawn cih kammal kong zat khak pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh a mang nangawn vawh a sem uh hi ei nute. Halleluiah. Halleluiah. Ka mang in ah tua bang sem ci pawlkhatte in ah a mumang khawng a, a gei ah lumte khawng na thai kha bang hi na ci, singphuk, mangtom, khaituh khawng na ci ziau maw, ka maw. Tua hi in ah i nute in ah a sun a zan in ah, tate i gilkial khak ding, mi silh bang i silh zawh loh khak ding, mi pilna bang i neih zawh loh khak ding lau in ah i nute in ah a sun a zan in ah tate adingin pek cih tak mah a pek a, na sep cih tak a semte hi cih pen tuni in ah a thakin i pulak nuam hi. In ah Lai Siangtho sungah nu cih kammal pen Hebrew panin ah amei ci-in ah pulak hi ci. Tua amei pen Kawlpau tawh kinai zezen mate, Kawlpau tawh kibang ziau hi mate. Tua in ah tua kammal in bang a deihna hiam ci-in ah, Dr. James Strong, STD LL in ah bang na gen hiam cih leh a lenkip, inn sung a lenkip nute hi ci. Tua khit tak ciangin ah nihna ah inn sung a khuituah nute hi ci. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah inn sung a gawmtuah nute hi ci. Tua khit tak ciangin ah inn sung a thakhauhsak nute hi ci. Na gen a, a thakhauhsak cihte i pumpi tungah bangin hong khauhsak penpen hiam cih leh i kawng. Hih i kawng, i nungzang suk pen i kawng kici-in ah, hih pen ken ka gen theih zel bang hiam cih leh i kawng hi. Mate, i kawngpi. Na i sep theih nadingin ah, i lak theih nadingin, i awn theih nadingin, i tut theih nadingin i kawng na leh kitang thei vet lo hi. In ah tua ahih manin ah hih lai santakah genkhak ka sa mahmah a, unau sungah, i innkuan sungah hong khuituah takpi hi i nute. Ko tun ka nu uh om nawn lo, ka pa uh zong om nawn lo. In, ka nu a om lai, ka pa uh nusia masa in ah, ka nu om lai, ka nu om lai in ah, ka nu om takteh na u, na nau, ahih kei leh na sanggampa ci-in ah ka keu teh tua tawh ka sanggamte thu zong za thei zel. Tua khit tak ciangin ah ka nu in ah hong nusiat leuleu tak ciangin ah tua dan ah hong gen ding, ko unau pen hong gen tuah ding kuamah om nawn lo maw, ka hi ve. Ki-it lo, kingai lo hi peuhmah lo. Ahi hang a, ei a tek tawh kibuai ta, ei zi ei ta tek tawh kibuai ta, kihoho ding pen hong tawm peuhmah e. Na u hong ci ding, i nu om nawn lo. Na nau hong ci ding, i nu om nawn lo. Tua hi tak ciang a, i nuntakna sungah, i innkuan sungah hong khuituah, hong lenkip, hong gawmkhawm, hong thakhauhsak pen i nu hi takpi lo hiam cih pen tuni-in ah ka muhkhiatna hi. Tua ahih manin ah innkuan sungah hong khuituah, hong lenkip, hong thahatsak, hong khauhsak i nute hi. Tua ahih manin i zahtak loh theih lote hi. Tua khit tak ciangin ah mihing i nuntakna sungah pawlkhatte in ah, mate, a tangpi za lakah 99 mipilte muhkhiatna khat gen ni. Kum 4 i phak tak ciangin ah ka nu in na khempeuh hih thei hi ci. Kum 8 ciangin ah na khempeuh pen thei lua hi. Hi leuleu. Tua khit tak ciangin ah 12 a phak ciang thei khin khol sam kei e ci leuleu hi ci. 14 a phak ciangin ua zong thei kei leuleu e ci leuleu. Hawm thakthak pian ta. Tua khit ciangin ah 16 a phak ciang thu thei den kei mah si e ci leuleu ci. Tua khit tak ciangin ah 18 a phak tak ciangin ah kimanna nei mel kei ve aw ka nu bel ci leuleu hi ci. Tua khit tak ciangin ah 25 a phak tak ciangin ah thei, ka nu in thei kha mah ven teh aw ci leuleu. 35 a phak tak ciangin ah i nu dong phot ni e ci leuleu. 45 a phak tak ciangin ah i nu dong leng bang ciang ngaihsut tam maw ci-in ah, 65 a phak ciang nuvei ka nu om leh kikum hiathiat nuam mah sing maw ci-in ah, tua khit tak ciangin ah i nute a na bei khin hi ta hi. Ute naute, tuni-in ah nu tawh a om lai om kha ding hiam? Tuni-in na nu kisamsa khol lo-in ah bangmah dong lo-in om kha ken. A nong san ciangin na kisik kha ding hi. Ka ni tapate khat in ka ni a bei ni, a laitak ni lian in ah bang thu gen hiam cih leh, ka nu hong itna tun tel pan ing ei ci ta zen hi. Ni a tum khit tak ciangin ah nisa awi nuam lai sing cih tawh a kibang lel hi. Huihpi nung delh tawh kibang lel hi. Tua ahih manin ah na nu in hong nuntakpih lai-in ah, na it ding zah, na sep ding zah pen khial het lo a na gamtat leh nidang ciang a dingin ah na thupha hong lian mahmah ding hi. Mikangte in ah bang na ci hiam cih leh, mother cih kammal pen tampi a piakhia nu, M in ah tampi a khiapia nu, mate, dena sia teng in. Tua khit tak ciangin ah nihna ah mi a dingin a nungta nu. Maw, amah a ding hi lo, mi a ding a nungta ngiat nu. Tua khit tak ciangin ah thumna ah tate a dingin ah khitui a luang nu. Tua khit tak ciangin ah itna lungtang a nei nu. Tua khit tak ciangin ah a kisamte a mu thei den nu. Tua khit tak ciangin ah gukna ah sepkhuan, paukhuan, hankhuan a nei nu hi ci. Tua ahih manin ah i nute khawng in hong hansan a, hong phunsan a hi leh, paupau ken, cekcek ken ci lo in ah nial zatzat lo ding hang a, nu in kisamsa lai manin ka sem ding hi cih pen tuni in ah a kizo ngiat dingin mimal kim Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Leitungah mi lawhcing mahmah ahi American President Abraham Lincoln in ah bang thu na gen hiam cih leh, a nu ngai lam mahmah ahih manin amah zong a nu sihsan baih hi lo dia. Hih ciang ka tun theihna ka nu hang hi ci khatna ah. Nihna ah mailam ah ka khih lai dingte zong ka nu kiang pan hi ci. Thumna ah ka hih lai ding khempeuh ka nu tungah ka leiba hi cihte a nu in ah a gensa pen aman a tangtungsak toto ding a, a nu in ah a neu lai pek a, ka ta aw, tua zong tua zong na hih ding hi ci a a gensa pen aman ka leiba hi ci ngeu zen hi lo. Tak thupi hi ven. Tua khit tak ciangin ah a tawntung in ah ka nu thungetna ka phawk ding hi ci. Guai. Tu laitakin ah na nu in tua zong bawi, tua zong a cih takteh kul kei, kul kei ci a i tang nial kha hiam? Mi a sisate nangawn in a lungtang sungah ka nu kammal tua hi ci-in ah kilosak vetvet den ahih leh, tuni in ah nu nungta lai a nei, nu hing lai a neite in ah, a nungta nu a nei laite in ah tuni in itna tak tawh bang hiam nu ci a awzawl tak tawh a gen nop pen i nuntak i pih ding thupi mahmah hi. A ngana bang na gen lai hiam? Tua ka nu kammal in ah ka nuntak sung tawntung hong zui takpi ding hi ci a aman upna nei maw? A thupi dan mate. En, teh masa, pulh masa cih dan deuh khat a kigen masa teng pen mangngilh pahpah in ah, balte tung koih dan ah i lungsim sungah ciamteh thei mahmah lo khawng ah i om pen bel mailam hun a dingin ah kisikna lianpi hong tun nading lampi a sialsial hi hang. Tua khit tak ciangin ah US President masa pen mah ahi George Washington in ah bang na gen hiam cih leh, numei ka muh tengteng lakah ka nu mah hoihsa pen ing ci maw. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah pawlkhatte a nu pen zumpih mawk, zumpih mawk ahi ve. A nu teek salua, ahih kei leh a bang hiam khat teng tua ci salua cih dan khat a om ahih ciangah a nu a zumpih ngam ngiat lo mi pawlkhat om ahi ve. Tua in ah, ka khuavengte uh ci mai ni in ah, khat in ah, amah pen a nu pen mi bang lo ci ni. Puan zong hoih takah silh nuam khol lo khat in ah, ta hong nei, ta hong nei tak ciang galkapte tawh ta hong nei. Tua khit tak ciangin ah Tua a ta pen hong khang len a pil misiam suak to in a, tua a tapa pan pen a lu pen i cih takai a vak bangte a khut pan len in vak pihpih lel hi e. Ei i nu i pate tua zah taka hai sam lo napi in a, nute khawng leng lai nei ding ka inn ti bawh na kihem khia ding bawh khawng peuh mawk cih mawkmawk lo ding mate. Leng lai neite ka nu hi e, ka pa hi e. Amah zong a tangval lai, a khangno lai in a bawlung khawng a siam mahmah ei ve cin meiset in a, la khawng a siam mahmah. Tua dan in a, upa khawng a sem, tua dan in a, a hih khat hi cin a, a hihna khat tawh pulak leteh na nu pen na angtang mahmah dia, tapil nei cin a lung na dam mahmah ding a, nang pen tua tawh na man a kihong semsem ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nu i hihna peuhmah pen ei lam panin a san zawh loh ding peuhmah om lo. Sia ta leh pha ta leh Pasian in a i nu le i pa lampangah pen amah na pang gige hi cih pen tuni in a a thakin a i pulak ding ka deih hi, i phawk ding ka deih hi. Ka gual tungtuanna khempeuh pen ka nu lungsim panin a piang ahi hi, ci ngeungeu hi ci zen hi. Ei lawhcing le hang ka mang sungah hong kila tua ci mah ning ka ci hi. Khawng peuh mawk ci mawkmawk. I nute thungetna i khawng la ci peuhmah lo maw tawh. Kei bel ahi ci thei ding mah ka ki-up mah ka khut lamdan khawng lo lawmte tua dan khawng peuh gen maw khawng peuh mawk ci mawkmawk hi lo. I nu in a i pian ma pek a thu ngetsak a mi bang ding a mate pilna sangpipi a nei ding a, a siam ding a thu hong ngetsak hi den napi in i phuahtawm thu teng tawh ei pen i pau khak ding pen khasiat huai mahmah ding hi. Tua ahih manin a ka gual tungtuanna pen ka nu lungsim pan hi ci ngeungeu mawk hi ci. Tua khit tak ciangin a Thomas Edison, hih pa zong thupi ka sak dan. Amah pen mi khempeuh sangkahte a thei lo kuamah om kei ni. A sangkah lai in a a siamahte in a nu laikhak a, na ta hai lua mahmah ahih manin ka cih nading thei kei uh a cih pa ahi. Nuam bak khol dia guai. Tua kammal le mate. A nu in bangci na dawng hiam cih leh, ka ta ahihna a tel lo hi zawte, keima lai ka hilh ding hi ci. Halleluiah. Bang dinmun, bang dinmun a na om hangin na nu in nang pampaih ngei lo hi. I unau sung bangah a mi bang lo deuhte, a siam lo deuhte, sum le pai zonna a mu thei lo deuhte, na a ci siam lo deuhte bang i nute in hong lunghimawh semsem zaw lai. I nute itna a lepten dan pen. Tua hi in a, a tua kawmkal laka nang pen na nu awi loh khat a na gamtat khak teh, a lungsim guk sungah Kawlte cih meih khansa a cih pen hun khia vet lo, pau khia vet lo a, a mittui khawng a luan peuhmah le pen bel na khang khuatawna pen bel tua pen a thuak ngiat ding hi mai nei. Tua ahih manin a na hihna ciangciang tawh hong pom den na nu hi a, cikmah cikmah hun in a hong khah ngei lo. Sia ta lecin, phat ta lecin, ka ta hi ci a hong pom cin tenden pen na nu ahih manin a, nang a dingin a amah pen lehpan kha lecin huai sia lo mahmah ding ahih manin a, a beisa na nuntakna ah tua dan a om khak le pen, nu aw, hong it ing, ka mawhna hong maisak in ci a i thum ngeungeu ding sim le a dang om lo hi. Hih pa Thomas Edison pen a nu in pantah in a, a pantahna tungtawn in a leitungah na a om ngei nai vet lo. 1093 a man a khuak tawh, a ngaihsut tawm tawh na thuankhia, na bawlkhia in a, hih i meibapte maw, hih i meivakte maw, ama bawl hi zen hi. Na thupi hi ve. I tate pen nang i pattah sawmna ah, mate, siate in pattahsak sawmna ah a lawhcin loh zenzen hang, a lampi pen Thomas Edison i nu in a, a tel lo hi zawte a cih kammal pen, nang zong na tate tungah na zongzong, na zongzong lecin na tel khat om om ning a, aw, ka ta in hih lam a tem pai nai na cih pen mukhia ding hi teh. Tua ahih manin a, i tate, nute in a i tate i pattahna sungah lungkiat nading peuhmah bangmah khat zong om lo. Ama lampi ding pen ngaihsun sun in thu ngen lecin Pasian hong phawksak ding hi. Tua ahih manin ah tua tungtawn in ah i nute in hong pattahna pen ei a tate in zong i zuih siam ding pen nakpi takin thupi hi. Tua khit tak ciangin ah Methodist pawlpi a phuankhia John Wesley, Oxford University sang a kah lai in ah a lawmte in zu nak dawn lua mahmah ci. Zu nak dawn lua mahmah ahih manin ah a nu in ah laikhak hi ci. Ka ta aw, na lungsim hong zo ding pumpi deihna khat peuhpeuh pen mawhna hi pah hi ci. Na lungsim hong zo ding pumpi deihna khat peuhpeuh pen mawhna hi pah hi. A tomin gen le kham theih guih theihte tawh na lungsim na pumpi kizosak ken a ci hi teh. Hih pa zong a nu thu mang ahih manin unau tampi lakah hong lawhcing to in ah, nunga ka hun zatna a ciamtehte thei lai ni in ah, hih ei Tedim labu sungah Hong it Jesu Topa aw cihte bawl, i Tedim labu sungah la nungta mahmah honpi khat pen ama phuah hi a, in ama phuah bekbek la pen dawng 8000 val hi ci zen hi. Tua hi ute naute, i tate pen amau i nuntakna ding lampi ah hoihtakin kalsuansak zo in ah hi leng pen amau pen a mi bang mahmah dingte hi cih zong nute le pate lam panin ah i phawk ding thu khat zong hong om zel hi. I Lai Siangtho sungah Phoenician Gentile numeinu in ah Jesu kiangah a huhna ngetna zong i phawk ding ka deih hi. Jesu aw, ka ta hong damsak in a cih takteh Jesu in ah tate nek ding uite kuan pia ding hiam ci ngeungau hi. Hih kammal zong ei bang hi leng bel a ciah ngeu zong tampi keu kha ding hi ve. Ahi zongin ah tua Gentile numeinu in bang ci na ci, uite khamval bek e Topa na ci teitei. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah ko singtang a tengte bang a diakdiak in ah nek ding dawn ding kicing lo, sum le pai kicing lo, puansilh nikten kicing lo ahih manin i nute in ah an taw in, an lei in, an zon theih bang zongin ah tua tawh a tate vak in, sun le zan in ah, sun le vang, papite pa sun le vang, sun le zan siksan in mate, khuazing khuavak siksan in ah na sem in ah, cintui guk kal liang in ah na a semte. Tua ahih manin ah i nute pen a thuak, ei a dingin ah a thuak den zote nu hi. Tua khit tak ciangin ah a lungduai zote ta nute hi. Hong telsiam zo den nute hi. Tua khit tak ciangin ah a ngawl ngam nute hi. Khat veivei tak ciangin ah en i nute kam pen um kha zen. Mi khat in a Facebook ah suah sak pen bang gen hiam cih leh, ka nu in hong khemkhem ci a. Sai paipih leng nu na puan ding lei ni ci leh, kul kei e, tuate hoih peuhmah, kei ka lungkim peuhmah, tuate tawh kilawm bel ing ci. A ne in ci leng kei ka gilkial nai kei, no na ne un ci. Tua bangin ah duh pipi, deih pipi in ah kicing a sak loh manin ei a tate hong it man, hong khual manin ah a duh a deihte uh zong gen ngam lo in ah, hih bangin ah a nuntakna sung uah sihna hanmuan a liam tampi tak om hi. Tate in ah leiba pen bel nute tungah a sah a sah hi. Inn sungah pate i nasep pen ei khamtung Zomi papite bang numei sep le pasal sep pen khen ek pawlkhat om mawk hi ve. Tuitawi, anhuan, sing eh cihte pawl pen numei sep hi ci. Papite pawlkhat bang mei kiangah hanghang dei lai in ah mei kalkak in hanghang thei bawk ahi ve. In ah hih lai mun santak ah pen nute pate pen pumkhat i hih mah bangin ah sep ding, bawl ding, huh ding a kulte pate in zong i huh kei a hih leh i nuntakna sungah a mulkimhuai mahmah dinmun kisuak ding hi. In bang hang hiam cih leh tun US khawng ahi zongin, Australia khawng, Canada khawng, leitung mun tuam gam tuamah Kawlgam bek ahi lo. Mate, mun tuam gam tuamah innkuan sung nuntakna Zomite lam ngeingai tak hi hang. Ahi zongin ah kuate i nuntakna mah nopci pen ding hiam cih leh lungsim kituak a, numei sep pasal sep cih om lo a, hoihtakah a kalsuan khawmte mah innkuan nuam le a etteh tak limpha a lak penpente suak ding a. Tua khit tak ciangin ah khalawh nitha naitha pen kiciangtan tek a, ahi zongin ah nute i nasep hun pen kiciangtan lo hi. 24 hour in ah a semte ahih manin amau nitha pen tuat thei lo hi. Nidangin ah ka khuavengte uh khat pen ka pa kiangah ka ciah ding ci-in ah a beh hong laih sawm hi. Tua lai panin ah a beh papite uh hawh in, na nu in ah kum 3 sung hong piak nawitui man, ni khat in ah na nek pen an thum vei li vei zong pha kha inteh, nih vei bek tuat ding. Na nasep theih ma ciang dong tuat to ding. Tua teng nong piak zawh ding leh na beh laih panin ci. Tuni-in i nute i nawitui man le zan a ihmu thei lo a hong kepna, hong khoinate sum le pai tawh tuat zen ding hi leng pen a kituat thei ding hi lo hi. Nidangin ah ka inn nuaite uh ta nei khat bang pen kha 3 sung sitset zan a ihmu vet lo. A ta zato paipih le zong natna gen luat ding om kei ci maw. Zan hun sung teng lum thei vet lo, kap kap. A kipuasak bek hi lo, tangkah kha 3 sitset. Pawlkhatte a ta zan le sun le bulh ahih ciangin, zan a hakin sial le ihmu nuam vet lo lai ciangin, zan hakpih sitset hi maw. Ko bang ka tanu upa pen uh Oxtang a Panmah tong a piang hi na. Sun le zan le bulh, ko nu le pa dam lo. Mei zong pen hih electric meite om hi lo ahi ve. Hih electric meite pen phetsah ve suk le vak hi zaw ahi ve. Mei lah hi na, suang tungah ci-in, mit dekdek zel, tatawi zel, dam lo hi lai. Ka zi tawh nang zan lam, kei zan lam ci kihawm in, tua tawh ka neu a dam lo pia, kha 1 sung sitset, ka zan a kun cia ka nih uh, ka ci uh na lian, behlak bang, si dektak. In tua pen bel ka hawm thawh nai kei in, tua sangin ah a gentheihpih zaw lai nute om ding hi. Pawlkhatte ta nei in ah, a ta a neih tak ciangin a nu le ta koi deih zaw. Pawlkhatte leuleu a sisan paikhial a ki-atna pan a, a sisan paikhial in a bi bang nawn lo in, a lungsim ngaihsutna mang, a mihing a om lai a, a ngaihsutna mang. Tua zah dongin ah pawlkhatte a ta nusia in ah sihna khat liam. Tua zah dongin ah i nute in ta i neih, ta hong neihna pen hong thuakpih uh, hong gimpih, hong gentheihpih uh. I mihing gam tawh kamsiam maimai khawng le ni khat nai khat nai lang thu khawng a nute itna pen sut seng ding hi lo, gen zawh vual ding hi lo. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in na pianna na nu a dam lai hi leh, tuni peuh mah in ni tumsak lo in ah na hopih, na hopih pat na om lai. Tua khit tak ciangin ah i nute tekin huai in om takte, pawlkhatte a kisapna tawmsak mahmah te. Nidangin ah ka khuate uh, i pi i pute, tanglai-ah i pi i pute khanto thei mahmah i ciangin, sawt nungta lua, pite khat sawt nungta lua i ciangin, nisa awi ding hi leh domkhiat kul, ni a mial ciangin tup kul, zun tha ek tha nangawn pen lik kul ahih ciangin, a innkuanpihte in bang gen hiam cih leh, i pi in a sih ding a mangngilh kha dan hi baw ci liang ci. Tua ciang a khuavengte uh zato lum ding a kisa ngeingai. Tua a pa uh dam lo ahih tak ciangah a pa uh bel teek pen ta ahih ciangah lang khawng bawl kei uh lah, nidangah cycle khawng mawtaw khawng om lo ahih ciangah bang ci ci kikumkum in a gei ah ama zak loh tak ah bang gen uh hiam cih leh, hih pen bawl dam zel uh na sem zo nawn lo te bawl tak nawn kei maw ci ci mawk ahi ve. Guai. I pianna i nu i pa bangmah man loin i ngaihsut kha hiam? Vaikuan ding i leng bangmah gen lo, vak ding i leng bangmah gen lo. Ciah ciangin ah, tuni a sep, tuni ka sep teng bang teng hiai cih la gen peuhmah lo a, kisapna nei lo dan khat ah na koih leh, sum le pai khawng amau kemsak lo a na om leh, kei bel si thei ta ing ci ziau den. Ahi zongin ah, nu aw, tunin tua va sem ning, nang bangci na sa hiam? Ci ding a gei khawngah tutpih dingin ah, a khut khawng pan a len dingin ah, kam kikuppih lecin pen a lungdam cih takah na dam dingin mawk ahi. Tua hi in ah, nuntakna in man nei ei ci-a a lungsim sungah a ngaihsut theih nadingin ah, i nute i pate amau kisapna pen phawk den a, phawksak den ding. In ah, i nu i pate in pen ei ngaihsutna zah in zong bangci dih a, tulai pau le ki-update lo thei maw? Kei bang zong pen ka tate tawh bazar khawng pai le ka deuh kibang peuhmah lo. Muang le bang tawh bel ko kinial thei zel. Ka deuh kibang lo. Ai la, amau a ka man ciang puansilh nik tente a kipan bel hoih mahmah lele. Ai la, kei lungsim khat pen bel, aw, nidang dan a tawh na paipai ve baw ci pen kei le kei zong ka kipawk om e. In ah, nidang in ah Japan a pai tapa doctor a sin khat in ah, nu ni in ah gift khat ka pia ding ci in ah, a nu pen gift khat pia in ah, bang gift hiam cih leh vasa pau thei khat pia hi ci hi maw. Vasa pau thei khat pia in ah, tua pen dollar 30 man hi ci. Tua leh dollar 30 man vasa a piak ciangin ah, a nu in ah, a khak tak ciangin ah, a nu in, inn a tun ciangin, ka lai sai te u ta aw, hih vasa hong khak penpen ci in ah, mek lum in ah ko pah lian hi ci hi maw. In, a nu kiangah a hopih tak ciang, a tapa pan a hopih tak ciang, bangci na sa nu ci leh, lim peuhmah ei ci ci hi maw. Tua hi in ah, i nute in ei ngaihsut dan lian in zong, i gift piak khawng, i kam dawng, i kam i hopihna khawng dawng khol lo thei maw. Tua pen theihsiam ding hi zaw hi. Tua manin ah, i nu limlim, i pa limlim pen theihsiam ding hi zaw. Ei lam pang pan a complain theihna thu om lo. Complain theih thu om lo. Na nu thu mang in ci ziau a ciang. Thu khempeuh ah na nu thu mang in ci lo lau si ko. Maw, ai na. Tua manin ah, i nuntakna sungah ei deih dan lian zong i nute i pate in ah hopih lo kha thei hi. Ahi zongin ah tuate mun ah telsiam ding thupi mahmah hi. Pawlkhat in ah a nu telkhial mate. Pawlkhatte bangci hiam cih leh, a nute a kam zong kikem zo lo khia ve. Unau gual cing piang ahih ciangin ah, nau nei nawn lo ding cih leh, nei kha bilbel in hong piang hi ve teh aw mong aw a cih ciangin ah, ei sai kei deih nawn lo a piang kai ve ci. A tua teng pan ah a nu le a pa pen huat cih takah khuamawh cih nading mahmah om lo. Sih huat. Tua dan khawng om bilbel thei in ah ka cih nopna, i nu hihna, i pa hihna, a beisa thute ah, ei complain theih thu om lo. Ahi bangbang, ahi bangbang a sang kul hi mawk hi. Tua manin ah, ute naute, i nuntakna sungah tua dan thu tampi tak om thei manin, i nuntakna sungah i theihsiam mahmah ding pen thupi hi. Pawlkhatte in nu hawm thawh in ah, pau le ham tun ei, Malaysia om pawl, Delhi a om pawl, US a om pawl bang mate, ngaihsutna tampi tak om. Nute mi pau khawng a zuite siamsa lo. I lei in lap lo ahih ciangin, i lei in lo thei lo ahih ciangin, Don Bosco bang ci leh Mall School khawng ci mate, Women Center khawng ci leh Women Center khawng ci mate, a tuamtuam a i nute khawng in hong lawhte na tel nak leh lungdam lel in. Tua pen ei a pen leitung bup in hong zak chak pah ding hi tuan lo. Na nu in hong lo thei sawm vei zong a kizang pah tuan ding hi lo. Na nu kam pen nang na tel nak leh a thupi hi zaw hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i nute hawm thawh lua, pau le ham, lai tante a kipanin ah i nute i hawm thawhna pen om kha thei hi. Nidang in ah doctor siavuan khat in ah a nu pen hong hawm thawh lua in ah, inn ah a lawmte hong hawh tak ciangin ka nu hi zong ci ngam lo. Tua tak ciangin ah khatvei a nu kia, a nu mi tawh om khop laitakin ah kam hong pau takteh, a nu pen kampau siamsa lo lua ahih manin a lawm a gualte lakah, "Nu aw, na khai le mahmah teh," a cih takteh, a nu zong khasia in ah, "Kei a hai mahmah in doctor tapa nei ing. Tua ahih leh nang doctor ta na nei hiam?" ci-in ah a nu khasia in ah a kahkheh lian loh hangin a khitui tang ngelhngelh hi ci. In tua zawh kal nih a sawt loin a tapa pa pen gun ah ngasa bengin pai a, tua lai-ah hong si mawk hi. In ah a nu in samsia pah hi lo napi in ah amah pen kam si mawk hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i nute i hawmthawhna tampi tak om kha ding a, siam i sak lohna tampi tak om ding hi. Hihte pen i theihsiam, i telsiam mahmah ding thupi hi. I nute in i neu lai-in ah ei hong kem in ah, amau a teek tak ciangin ah en i kep a hoihtaka i hopih ding. I neu lai-in zong amau ei hong ning het loin, hih banga, hih banga, hih banga ci-in ah hong dotdot uh takteh en zong i nu i dot pen, en zong i nute i kep kik tak ciangin ah ning het loin ah i kep ding thupi hi. Tua ahih manin ah i nute i khasiatsak het lo ding thupi hi. A tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, nidangin ah tangval khat le nungak khat kingai hi ci. Nungak nu in ah hong it takpi hiam cih tel nuam ahih manin ah tua nungak nu zong khelsa in, "Na nu lungtang hong pia in u aw, nong it nong ngaih takpi leng," ci-in ah a nu lungtang hong ngen hi. Amah zong a lawmnu, a lawm ngaihnu it lua mahmah, ngai lua mahmah ahih manin, amah tawh kikhel leng nungta zo lo ding ka hih manin, ka nu sangin ah ka zi teel zaw ning ci-in ah, a nu zan ah a ihmut kalin a dip piah teng phutsuk in ah, a lungtang botkhia in ah, pakan khat tawh a lawm ngaihnu kiang lam zuan in ah, a nu lungtang tawi in hong tai, hong tai vangvang, tai vangvang in ah, lampi ah kipal kha in ah, hong tuk in, a kuang le a lungtang leilak ah hong om a, tua laitakin ah tua lungtang hong paukhia in ah, "Ka ta aw, a na lua hiam?" ci-in ah a nu in lungtang in hopih hi. Ute naute, tuni in na nu that kei kha mah ni teh. Na lungtang panin ah, a lungtang panin ah, nu na sakna kammal, a thu na man zawh lohna na lungsim sungah om kha ding hi. Theih loh phawk khak loh mawhna cih mah bangin ah, i nute pen cikmah hunin ah i khasiatsak ngei loh dingte hi a, cikmah hunin ah i simmawh ngei loh dingte hi a. Sangkah in ah pilna sinin na om ma-in, inn panin ah na sangsia masa hi. Hihte tuu kici hi. Hihte sikkeng kici hi. Ci-in ah itna tawh lungduai takin hong hilh ngeingei na nu hi. Missionary masa pen hi in, pu le lamsak kineh zo lo cih mah bangin, na pianna na nu na neh zo kei ding hi. Nangma simmawh vual ding hi lo hi. Eima i neu sek vual ding hi lo hi. Tua ahih manin, ute naute, a beisa ah na nu tungah na gamtat khiatna, na pau khiatna, na ngaihsut khiatna, a thu na man zawh lohna tampi tak om kha ding hi. Worship makaite in ah la khat benben tun cih hong na zongsak hen la, hehpihna tak tawh nute hong ding phei un la, hih lai-ah nute hong kigual phei un la, tuni in ah i vekpi in ding